Ngani yami enhle. Ngifuna ukuqala ngokusho ukuthi ngikuthanda kakhulu futhi uma ngingakutsheli lokhu nhlobo noma ngingakutsheli lokho ngokwanele, ngifuna wazi ukuthi ngiyaxolisa. Inhliziyo yami ichichima uthando enginalo ngawe. Uthando olukhule liqinile ngosuku ngalunye. Nginelungelo lokukubheka likhula libe ngumuntu omangalisayo namuhla, futhi ngokugcwalisa ngokuziqhenya okukhulu. Ubhekane nezinselelo ngomusa, ngokuqina, nomusa wakho nobubele kukhanya kakhulu. Ungalokothi unciphise ukukhanya kwakho nganoma yini noma ngubani noma ngabe yini. Kusukela ngosuku engakuthukula ngalo esibelethweni sami, ngazi ukuthi ngithwele futhi ngiletha umuntu okhetheke kakhulu emhlabeni. Ubemangalisa kusukela ngosuku lokuqala futhi uqhubeka ngokumangalisa nsuku zonke nobusuku. Ungalokothi ungazingabazi. Njalo ulalele isisu sakho. Kuyikampasi kaNkulunkulu ngawe. Unobuhlakani kunawe cabanga. Uyakwazi ukufeza izinto ezimangazayo futhi ungavumeli noma ngubani ukuthi akutshele noma akwenze ukholelwe ngenye indlela. Impilo iyinselele, kodwa ngiyazi ukuthi unamandla ngokwanele ukunqoba noma yisiphi isithiyo. Hlala uqine futhi unomusa kuwe nakwabanye. Ungalokothi wesaba ukucela usizo. Sonke silapha ukusizana futhi siphenduke. Lapho ungaceli usizo, akekho oyokwazi ukuthi angakusiza kanjani. Futhi qaphela ukuthi ungabani cela usizo kusuka futhi uvumele esikhaleni sakho ngoba akuwona wonke umuntu ozokusiza. Abanye abantu bazobona ithuba lokusebenzisa ngokunenzuzo labo abadinga usizo. Qaphela ngaso sonke isikhathi kukho konke okwenzayo. Ngihlala ngilapha wena noma ngabe akunjalo ngokwemzimba. Ungalokothi wesaba ukufinyelela ukuhlanganyela nami konke obhekene nako empilweni kungaba nenselele zokuphila noma injabulo. Uyakwazi noma yini oyibhekele ingqondo yakho futhi ngikholwa kuwe ngaphezu kwakho oyokwazi. Ngiyaziqhenya ngawe nomuntu omningi futhi uyaba. Ngijabule kakhulu ukubona ukuthi ikusasa likuphatheleni futhi lungenamibandela. Ngalo hamba lwempilo, khumbula ukuba nomusa, ube nozwela nobuqotho. Yiba nomusa kepha ungavumeli abantu ukuthi bakucindezele noma bakutholele konke. Umusa awusho ukuvumela lokho kube njalo. Yiba neqiniso kuwe njalo futhi ungalokothi uyekethise amaningi akho ngenxa yabanye. Yamukela izipho zakho nentshisekelo ehlukile. Ungalokothi uyeke ukufunda nokukhula. Ungalokothi uyeke ukufundisa nokwabelana zimele nokungakhathalekile noma ngabe yiziphi izimo noma kafani isimo esingumuntu. Khumbula ukuthi zonke izimo zikuphatha kuwe empilweni yakho zivivinya nesifundo. Sifundiswe. Yileyo indlela uzokhula kanjani empilweni. Yenza okuthandayo noma ngabe abanye abantu abakholelwa kukho noma bakholelwa kuwe. Zithembe. Yilokho okuzokutholela impilo oyifisayo. Ukujaha amaphupho akho futhi ungayeki uze ubabambe futhi bayimpilo yakho. Ngiyakuthanda kakhulu.